faamailoa mai e le paia o si o tatou atunuu, mai lava i ona ao seia oo atu i ona iu. Faamalo lava le ta'i, faafetai foi le soifua manuia i le faafofoga mai ma le faafofoga silasila maimoa mai i si o tatou atunuu. Ia, e le gata i Samoa nei, ia, e i ai foi taofiga, ia, o lo o maua mai foi i atunuu mamao tatou faasalalauga, ia, mai Samoa nei. O le aso 17 lenei o Fepuari, o le aso Tofi lenei i Samoa nei, ua taumafai atu ai ia le polokalame, ia, mo se update mai foi le tatou Komiti, ia, e tusa o galuega o lo o faagaoioi nei, ia, mo le puipuiga lava o si o tatou atunuu mai le faamai o le Koviti-19. Ia, e manatu foi ua maea ona silasila le atunuu, ia, i le saunoaga mai le Taitai o le Malo pei ona aloaia ai ia fetuunaiga o tatou laasaga mo le puipuiga po o tatou alert levels for COVID-19. Ia, ua maea ona saunoa faamalamalama i ai ia le Afioga i le Taitai o le Malo, Afioga i le Palemia, i lena vaiaso. Ia, ua tatou o ese mai ai i le laasaga lona lua sa tatou i ai po o le orange. Ia, o lea ua alu lenei vaiaso, tali atoa le vaiaso talu ona see mai tatou laasaga mo le puipuiga mai le faamai i le laasaga numera muamua po o le level 1 po o le lanu samasama. Ia, ma ua taoto foi e tusa ai, ia, ma tatou poloaiga o vavao i lalo o le vaega 105 ma le 106 o le Faavae o le Malo Tutoatasi o Samoa, ia, vavao, ia, po o tulaga foi puipuiga e pei ona faatulaga ai i lalo o le laasaga muamua po o le level 1. Ae i ai le manatu, ia, se i faafofoga mai le tatou atunuu i sina update o le tulaga o taoto ai nei le galuega, ia, aemaise lava i le tulaga o i ai tatou pasese sa faanofoesea, ia, i le malaga o Ianuari 19, faapea foi tatou pasese faanofoesea talu mai ona taunuu mai le vaalele i le Aso Toonai na tea nei na lele mai Niu Sila, auina mai ai le toa 272 o pasese mai Niu Sila. Ia, ma e pei ona muai faailoa atu i le aso Gafua o le vaiaso nei i le maea ai o latou suega muamua, manuia uma i latou, ia, e leai se isi na e leai se ama. Ae manatu, ia, lafo atu ia i le Afioga i le Faatonusili, Tofa Leausa Dr. Naseri, ia, e saunoa i le update, ia, faafofoga mai foi si o tatou atunuu i tulaga o i ai tatou pasese faanofoesea. Ia, a o se tala foi mo i latou sa maua le aafia e pei ona i ai le 31 i le tulaga ua taoto ai i lenei taimi. Ia, lafo atu ia i lau Afioga i le Faatonusili. Faafetai. Faafofoga mai si o tatou atunuu. Faafetai lau Susuga i le Taitaifono. E faamalo atu foi i le tapuaiga a le tatou atunuu, e le faigofie lau tapuaiga. Ia, e manatu o lo o ia tilotilo lava le tapuaiga a le atunuu o lo o solosolo manuia pea ia le faamoemoe, ia pei ona i ai tapenaga, aemaise le nofo vaavaai ai o tatou pasese ia na aafia i le siama o le Koviti-19. E oo mai i le aso ananafi, o le toe toatolu lava ia pasese ia totoe nei. A pasese ia, o lea ua faalua ona test o negative. Ae ona o tuutuuga ia matou te faia, seiloga e talitolu negative test, matou talitonuina lea ua sefe mo le public, ia ona release atu ai lea i tua i aiga. O le toatolu lea ua tailua latou test negative. O lea e i ai le faamoemoe taeao aena toe alu ai isi faiga test, a negative ai loa, ia faapea loa foi ona tea i tua. A o le toatele o i latou o pasese ia na positive, ia na amata ona o i tua. O le aso Gafua, ia lea sa i le aso Lua talu atu sa tea i tua ia se tasi o toalua pasese ma le close contact e tasi na negative mai ai i taimi uma nei. Ia, ia na toe ai lava i tolu lea. Ia pei ona silafia e eseese uma taimi na o ai i tua, aua e eseese foi taimi na maua ai. Ia, faitau ai foi lea o aso, ia ma faapea ona fai ai latou test fuafua i le umi o lo o i ai, ia ma le taimi o le a i ai. Toe la tonu mai latou, a o se ata vaaia i le agai i luma, e i ai le lagona e oo atu taeao, ua faatumauina pea na negative a latou test. Ia ona tuu loa lea o le avanoa o le a o ai i fale. O tausi soifua ia ma vaega o le Matagaluega lea sa maua foi e le siama ona o le auaunaga, ia o lo o i ai page 3. Toa fa i latou o lea foi ua negative. Ia ona o lea e le i uma lelei i tua le vaega lea, ia e uma loa i tua ia ona toe test mulimuli foi lea, a negative. Faasee foi lea o latou, o latou la ia, lea o le a toe fai le latou nofo. E le o i aiga, ae o le a nofo pea i totonu mo le isi 70 aso ae vaavaai i tua. Fuafuaga la na le agaiga o tatou pasese. O le pasese mai Niu Sila, ia ua lua aoga test. O le taimi muamua, ina ua taunuu mai i malae vaalele, ia lea e sao uma e leai se isi ua. Ia toe fai foi lea i le aso lua, ia lea foi e faamauina, e le o i ai lava se isi o malolo i le Koviti-19. Ia, o i la lea e vaai pea i ai, faagasologa i luma i le tapenaina o tatou malaga. Manatu ia, ona o Niu Sila foi, vai ia Niu Sila, e moni lava o la e pepesi, ae le i malosi pei ona fua i Ausetalia. Ia o le ala foi lea lea e pei e toafilemu lava malaga nei mai Ausetalia. A o se tala fiafia foi lea ma le matou vaai, o lo o talafeauga lava galuega ia e fai, ma galuega sa fuafua, ia ma results nei ia ia. Na matou anticipate ina pe oo atu i le aso 10, faasolo atu agai ua amata ona negative isi. E aua e toatolu lava le toafa i latou na aumai latou maualuga lava isi mea mo CT values. Ia e moi e positive, maualuga lava values a latou vaai ai. Ia, most likely are historical cases. Ia leaga la e positive, faigata ona matou faamalamalamaina i le atunuu, ae faigofie pe faapea o la e positive. Ia lea, o le vaega foi la lena, na muamua atu ai i tua, aua na muamua foi negative latou. O le faagasologa lena o le tatou vaa nei, o le vaa la lea i totonu o Niu Sila o lo o nofo vaavaaia nei. Ia, o lea e sosolo lelei lava ia le faiga o tatou tests. Ae le i i ai lava se faafitauli ua tulai mai, talu ona taunuu mai le vaa i le aso Toonai. Ia, masalo o se tala lata mai lena lau Susuga i le Taitaifono mo le faafofoga mai o le tatou atunuu. E avatu lava le faamalo ma le loto faafetai i talosaga ia ma le tapuaiga e solo manuia ia tatou faamoemoe. Ia, malo, faafetai. Saunoa foi le Faatonu Sili, faafofoga mai foi le tatou atunuu. Ia, o e manatu lava o se tala fiafia tulaga i le manuia ai o le toatele o i latou e toa-31 sa aafia. Ia, ua faafofoga mai le atunuu, ia o le toatele lava, ia o lea ua manuia ma ua faapena foi ona to'a atu latou i o latou aiga. Ia, ae faapena foi le aufaigaluega toatele a le Malo sa faanofoesea i le vaiaso na tea nei e pei ona silafia e le atunuu. 140 ma tupu i latou sa faanofoesea. O se tasi o tulaga fuafuaga a le tatou Komiti e taimua ai le soifua maloloina ina ia mautinoa ia o i latou sa sili ona talata i ai i totonu o i latou e sa taunuu mai, ia e i ai tatou alii ma tamaitai fomai, tausi soifua, o le Customs, o le Immigration, ia o le Port Health, e faapea foi ma le Quarantine, ma le vaega a le Samoa Airways sa service ina le tatou vaalele i le taunuu mai. Ia, 140 i latou sa faanofoesea. Ia, o lea foi la ua tea uma i tua ia i latou, ia ae toe o avetaavale ma i latou foi o le team a le health o lo o faagaoioia tatou siaki mo tatou pasese o lo o i ai nei. Ia, o se tala atu lea i le paia o le atunuu i le faafofoga mai, o tulaga i tatou malaga, ia, o lo o i ai le tulaga i fuafuaga e fetuutuunai lava, e le o taofia lava e pei ona i ai le faaiuga a le Kapeneta ia tatou malaga e omai ai latou mai Ausetalia mo lenei taimi, seivagana ai malaga o lo o omai e auina ai ia tatou tamafanau, ia i latou faigaluega, ia i aso o totoe o Fepuari faapea foi ia Mati. O le fuafua mai i Niu Sila, ia o lea foi e fuafua ma fetuunai ma ave foi mo se finagalo o le Kapeneta, ia ina ia mafai lava ona mulimulitaia le tatou tai 3 vaiaso lea e a foi e va ai tatou quarantine o ia 21 aso, ina ia mafai lava ona maua le vasaga lea, ia aemaise ai capacity i totonu o le tatou quarantine site. O lona uiga la, o lea ua i ai le fuafuaga faamaonia foi e le Kapeneta, o le isi a tatou malaga ua fuafua mai i le aso 6 o Mati. O lona uiga 3 vaiaso, ia mai le vaiaso lea na tea nei e taunuu mai le malaga, e aumai ai o tatou tagata, ia ae e i ai isi malaga ua fuafua, ae o malaga e ave ai tatou tagata e leai ni tagata e omai ai, aemaise le aufaigaluega. Ae pau lena o le repatriation flight lea ua faamautu mai, ia e fuafua mai i le amataga o Mati i le aso 6. Ia, e faafofoga mai e le atunuu, ia, o sina update lea mo le tatou galuega, ia, aemaise foi ia, o le o lo o faaauau pea tuuina atu faamatalaga i tatou aiga faasalalau, ia, ina ia logo puialii pea le paia o si o tatou atunuu. Ia, pe i ai ni fesili i le aiga faasalalau. Faafetai. O 31 lea sa aulia, toe toafitu la lea totoe nei i isolation. Toafa nurses ma pasese toatolu. A o le isi la vaega tele lea ua tatala i tua. 31. E ua i tua uma toatele. O lea e te saunoa Mafili o Mati lea pe lea ua tuu faapea le tatou vasaga foi lea o malaga repatriation flights. A tatou le i aumai se tou vaiaso ae sau le isi malaga sau le isi. E i ai se malaga faapea e sau nei le Aso Toonai? E i ai le malaga e sau le Aso Toonai e aumai ai tatou cargo flight, sorry, cargo. Ia, o le malaga la lena e aumai ai tatou uta, ae ave ai tatou seasonal workers. Ia, e faapena foi la le vaiaso fou. E malaga e sau faapena. Ia, le aso 26 o le vaiaso fou. Ia, le aso, no, this Friday. Next. Ia, o le aso Sui, mai foi la le malaga lea, o le malaga manatua le faaiuga muamua lea sa faapea e sau repatriation flight le aso 26. Lea la ua fetuunai e tusa ai ma le silasila foi ma se ma le finagalo o le Kapeneta tuu loa i tua i le aso 6 o Mati. Ina ia i ai lava le vasaga lea ia e lelei foi na e tapenapena lelei ai tatou ua tea uma i tua lea ua vaai atu lea ua manaia le ua tu ua lua test e negative ia tatou pasese. Ia o se faafetai tele lena. Malaga ia mai Tutuila lea ua matau atu aua lea sa a tatou o i le quarantine faapena foi le omai i Tutuila. A lea ua toe avatu le advice e faanofoesea i le 2 vaiaso po o le 3 vaiaso. I se mafuaaga ua toe i ai le suiga lea? Sili na tali atu. O tatou Tutuila, a omai Tutuila i le amataga ina ua toafilemu tatou faapena foi Tutuila. Sa omai lava mau i tua, sa tatou fai. E amata le mea lea e le i faia le quarantine free lea i le alu i Niu Sila. Ae a o atu tatou e tai 3 tai 5 aso. E oo mai nei a tausaga nei o la e fai lava le mea lea o le alu atu a ua tasi le aso, i se taimi ua tolu, i se taimi ua tasi. Ia lea tatou taofia loa ina ua maua foi a latou cases. E ua 50 ma ona tupu cases o Tutuila i le taimi nei. A o luga atu lena, o la e i ai le isi faamai na e pepesi i tamaiti. E o le RSV, o le Respiratory Syncytial Virus. pesia gofie i tamaiti. Ia lea sa matou talanoa ai foi. Ia, o Amerika Samoa, ua uma ona tui tele o latou tamaiti. Ou te iloa foi ua amata ona tui tamaiti e 5 i le 11 tausaga. Tatou tele o le 12 agai i le 18 ua maea. Ia o tatou lea e tau faaopoo le 12 i le 18, o lea e le i amata, o lea e faatali e taunuu mai fesoasoani i Niu Sila. Ona matou fetuunai lea, e fai lava si popole i tulaga ia, ona o la ua le o toe o le toe taua e Tutuila latou flight o ni repatriation flights, more commercial flights. That's it. Na la ua omai a, e omai a o isi taimi ua 10 aso, ua 7 aso, o isi taimi ua 10 aso, o isi taimi ua 14 aso. Ia la matou vaai i le latou flight mulimuli lea na taunuu mai i le aso 27. Ia ua 50 ma ona tupu a latou cases. Ua i ai lava ma latou local contacts la ua, ia. Ia, o le ala e tatou te pule i ai. Ia ala la lea ua toe fai loa le tatou aiaiga lea. A toe fai mai foi, e fai lava nofo vaavaai ia se i mautinoa lelei, ia ona o lea. O se tulaga o i ai tatou tui puipui aua lea e matau atu, pe ana le tui muamua ma le tui lua lea mo le avanoa le booster le faatali mo le vaiaso fou. Ia, o le taimi lenei, e pei ona fai atu, o le fuafuaga e fua i tui ia e oo mai i inei. Ia, a taunuu mai lava uma, ia, tatou faatalitali foi lea, o lea foi e i ai le agaga e faatalitali tui taunuu mai i inei i le Aso Toonai. Ia, faapena. Ua le mafai lava foi ona taofia le tele o tagata matutua i le taimi lenei ma agai e fai booster. Ia, o finauga mea e fai, e sili loa le faaauau pea loa o tagata ua sau o la e talafeagai, ia ua taumafai e fai booster. O falemai i tua, o la e, o la e, aua sa tufa ia vailaau. E i ai falemai i tua o la e faaauau aua o la e totoe latou vailaau. Ou te iloa o Savaii, talu lava ona monitor o Savaii fai a latou, aua o lea ou te iloa e toeitiiti lava 800 doses na ave i Savaii. Ia peitai ane, ia, ia 6,000 nei tuu i nei. E pei o le emo o le mata le alu lea i le taufai lolofi mai o le tatou atunuu. Ia peiseai o le faigata lena ma fuafua mea nei ona e aumai auauai, ia aumai foi fuainumera e le o aumaia atoa e fai ai a tatou fuafuaga. Se faitau aofai afioga i latou lea ua tui le toe faatolu, tui lona tolu. Le se faitau aofai o le atunuu lea ua aofia i le tui lona tolu. O luga o le website a matou, e update a tatou website. Faamaumauga lea i ai ua 2,759 booster doses administered, 1,407 tamaitai, 1,352 alii i le taimi lenei. Fai ma i tatou website, e le o faatalitali sau i i, koe fesili na fesili ma le lua. Le malaga lea na sau le Aso Toonai, o le a le umi e test ai latou e negative, e uma loa se vaiaso pe 2 vaiaso mautinoa lea lea e leai se isi o maua i le faamai. Test e le sau pe test faataunuu mai Ia, le i le taimi lea e nofo ese ai. Ia. E test ai i le 3 vaiaso lea e nofo ai. Taunuu mai loa le vaa, ae te le i alu ese ma le malae vaalele, fai lau swab, o lau test muamua lena. Ia. Malolo loa le faletalimalo 2 aso, fai le isi swab. Faasolo lava lea faapena. A fai atu e negative, e faatali le 2 i le 3 aso. Fai ai, ae a sau loa ae positive, ia faitau loa le i tua aso lea, toe amata lea faitau loa 11 aso mai le aso lea na positive ai. O le mea foi la lena e ala ai ona tuai ona o i tua isi. Aua o lea ua avatu, o tatou e muamua amata ona negative. Lea muamua foi, lea muamua positive, lea muamua foi negative. Malo. Faiga la lena, ae fai lava seiloga e 3 au test negative. Ia, mautinoa le va o le 3 test, toe tiafi tua aso. Aua e 48 itula le, ua matou mautinoa o la ua ua negative, ua leai se avanoa e pepese i se isi, ia i ai se virus. O malaga uma lava la o mai e tai 3 vaiaso lava lea la faanofoesea ai. Sao. Fua le atunuu lea o mai ai. O Niu Sila i le taimi lenei o lea e vaavaai pea i ai. Australia e tau atu 3 vaiaso i saoasaoa ae ala nei ona vaai faapea i Niu Sila. A o la e omai tagata mai Peretania, Amerika, Dubai lea e tele oso mai Niu Silani. O le faaeteetega la lena ua mafai ona pesi i luga o le vaalele. Malo, faafetai lava. Lau Afioga.